mukene ma itamo ni i kare mukato angec ma odi tuti notably ma odi timogi ma nongo romo neno ma kome ki dong ka kimiyi mwaka abic ma tye ka bino manyen-ni? At least jami aryo adek mo ma ineno calo pire bibedo tek meno wek oket gen i kom in wek idok ikub doge gwok nongo kit ma nongo gwok iweko kwede. Ya, nen jami mogo ma waweko yan en pud tye ki kite. For example, tye calo abedo i Awere area me Lutini West, area me Biwang, tangi ma yang an atucu me konyo community ma atucu ki cene ma mega ba pe government program. Kare ca pud tangi 25 million inongo tangi ni oballe o wa ngat mo ma tye ka yubone bene pe kono kilwongo ni tangi pudonga so access to clean water pud pe tye maber in most areas. Cwinya bene obedo yom i Awere lawa aneno health centers ingeyo health centers tye weng me Padea providing solar solar panel ma pud weng gitye ka tic mon pe cito i candle Padea pe gicito i candle ni toc me menyo ca me colo wek kodi gin eno dong waloro chapter neo. But jami ma aneno marac ma pe tye yom iya ma bene amito ni wun wun speak ko laa lokke kenyo ducu ene wan wan approving loan kare mo atye i parliament wan approving loan aryo loan me acel me aryo ma amito lok pire loan me acel ene kilwongo ni badea ka iroto i internet badea Badea, yes. Meno loan madit loyo ma parliament me Uganda ogamo ma naka yang Uganda ocakke. Loan me cwalo mac i ling twic i sub county headquarter weng me Uganda weng tye pa dee keken. Dok ka mac oo i sub county headquarter me Uganda myero dok ocit mita 300 ki i kom sub county headquarter. Ngat mo keken mugedo ot mo keken i ngete kenyo myero kikub mac. An mac eno myero kikel ki pol ma cementi. Man dong atye miye macalo ngec. So ibinongo ni kit ma kitimo project eni i sub county mukene i Acholi kany pe rwatte. Calo bot wa pa dee me cito i Ugom kitye ka kubone ki pol. Ma i nino 17 ma dong aloyo kwir, abiyubo dano wacito puto pol-li weng wadwoko i opic, opic of ministry. Pien lok-ni kiwaco ni myero kicwal ki cementi, so dong atye ka miyo ngec bot Acholi weng. Sub county headquarter mo keken ma mac. Yes. Nongo ki bao ci tye ka o i sub county headquarter ki i ngete mita 300 300 pien en kit ma omoko ni dongo lobo romo bino kwede. So meno en ni bal ma aneno tye pa dee ma lutela me opic lingo i Acholi bene weng tye pa dee keken. So wun macalo Speak FM ko dok wucak taking stock wucak lwongo chairperson LCCV weng me waco ni maco woo kenyo woo ki cementi ki pol cementi ento nongo tye kwanyo gang and you people you are doing a very great job. By the way, me aryo, we approved the loan me onyo lam from Masindi Port ki lam ka ca me cito wa Acholi Bur. Lam ma ka ingolo ferry ni ki i Masindi Port. Now kanyo kene dong ionyo lam mo, lam kakoro ka kokoro obino karo ki lira, eh, obino dong wa i Puranga. Ento part me Pader, me me o i Pader nge bridge tap gino ma tye timme pe. Me bino i Acholi Bur. So gini ba ka ka itye ka itiyo gang arwot ba kong mo myero inang tiya. Ko neno an atye i parliament dong kicamo ka Acholi Bur ya gidok tung lira. Alright. Yeah, so eno ni bene aneno weakness tye ma yo tye marac calo cat wil tye ka buto i yo tye ka balo mutoka pa dano. So some of those aspects eri tye goro but other than that uh, camcana tye matek i local government. Gubedo watye ki TV pa dee ma kiwilo million piru biro. TV TV inch abiro. 7 inch mi ketone i office. Corruption tye kany mogo nongo kiyubo placenta pit. Ot yat pe kicako ki placenta pit. So TV Ot dong yat million kicako i ot yat. TV dong inch abiro million piru abiro lu. 27 million mi ketone i office pa chairman LC5. Placenta pit kicako ot yat ki placenta pit. Placenta pit ka bolo gin me placenta bino dong nongo ot yat otum. So it is wrong pol camcane pa dee tye i level amalo civil servants weng pole tye acting 80% of the staff tye acting recruitment eni ma ministry ni cwalo tic manyen ni pa dee peye so those administrative problems wabicito wabicobo but going forward ngo ma an aneno ki bedo na woko bene apwoyo Rubanga muweko abedo outside parliament mwaka abic pien bene omiya me neno jami mukene i yo mapat. Okay. Ah, obedo ni kerna omedde i kin muni ma abedo iye i Spain, aloko wa lebgi. Atye ki contact madwong, so pol gin, especially line me sports development, gitye kuro ni kiket rwom i ngota, nguta. Pien pe kiromo cako tic ki ngat ma kireto, koni keligi lok ki gamente me Uganda. So I have so many contacts i sports development. Wamito kati with Olympic Stadium i Pader ma nongo bipwonyo dano ki ngwec, ma nongo bibedo i college ma nongo dano a ki i Acholi weng. Cito ibedo abeda kunnu ka in langwec megi dong ngwec, ka in lating weight megi dong tingo weight, ka in lagwe odilo megi. We need a sports college. Pe dano ocito akwano physics, chemistry, aluminium ngo no. Jo okene cito oko i ngwec keken, ngwec ngwec pe mito kwan. Yeah, so I have international collaboration ma dong obedo da neno kanya tonga kuri tye iye. Kadi ka dong ineko mac abongo abonga otyeno lakwanyo. En ni capacity ma atye kwede ma MP mo ma tye i parliament ni Acholi kany ma tye kwede peke gwok Ricky. Kadi wa ot yat ma anywar Ricky tye ka yubone kworo ni meno dona support. Wamito bene ot yat madit tung pa dee ka cani. So atye ki contact ma luwota me Spain wanggi dong i yo. Ka obedo maber ci nongo jami cako bino. Pe ngat mo obwol ni romo kelo dongo lobo ki mucara ka MP. Ya, pe time. Atimo quick calculation pa dee ka ni kipok mucara ka MP ki lubol kwir weng ngat acel acel nongo alip aryo aryo dwe. Alip aryo pe wilo wa e senator. Ka bene icito nongo anyaka maleng calo ma tye nyere ngere ni bene. Pe bene wilo wa cai wak camo nyoe. Honorable Ene wan jo pwoyo. dano tye kelo dongo lobo. Eye wapwoyo matek. Wan bonongo ca ci Wapwoyo. wakubo kede wabilwongi bino di speaker kan ci iloko Thank lok you, mapol. thank Wapwoyo you, twal. thank you, speak. Thank you. Wapwoyo. En pire dong atye timone maber, Lubanga myero okonye. Wapwoyo twal, wapwoyo matek. Wakwany dano mukene kany ca wadog kede. Hello. Hello. Wapwoyo. Yes. Apwoyo Jehovah. Pwoyo coni dano. Yeah. Mito apwo tam ma wun speak okati kede. Wap lutela eni. Cause ingeyo I think tye jo mukene ma pe warali nongo dong ci aye tek but at least when they are listening to the radio giwinyo tam pa latela acel acel kit ma nongo tye ka camo kwede manifesto ma mege. Okay. Ya, an apwoyo tutwal lutela ma wun wukubbe kwedgi me bedo positive me lok kwedwu, me lok ki lwak bene. I kare jogi moni murem kiro ni kikong ni omoro bene orem, an dong amito ni kumisita at least oloto. An dong mupe, wan dong tye en. Wadong ki cime keken, at least tye pol ento watyeko ki Hello. Hello. Yes. Wapwoyo. Ojara ki ogom yanga agura. Ojara ki ogom yanga agura. Yes. Akobo matek ni kubbe ki lucungo mapol tutwalle jo ma to. Me tyeko cungo matek adada wa miti mapol. I gin atum bene tye iye, anongo ka kubbe ki lucungo pe wutem kubbe pi lok agaro Sacco. Lok ango? Agaro Sacco? Agaro Sacco. Meno ma tye i Padee kenyo? Tye i Padee ya. Ma tye i Padee. Obedo almost 10 years ma cene pa lutyen gang oto iye, jo okene lutyen gitye ka bedo gang. Pien cene gi oto i Agaro, ento lokke tye cwalo. So ka watye kubbe.